Ngocel kalau kita. Wah, soalnya ya. Ambil temannya. Masih mau dia nak. Banyak lagi nih berarti. Jelantah lagi. Itu lempar. Itu udah semprot. Bisa dia ini. Sempat panjang kah? Lumayan. Iya ya bentar. Dah. Nyata gitu ya. Nah, atas ya itu. Habis ya. Kita makan. Adikannya. Adikan. Sama anu-anunya. Sama ranting. Gimana ini nikmatin?
Ada yang ganggu ini berarti nih. Kayaknya. Gabus ini. Bagus katanya. Nah tadi. Lain. Nah, Cepat. dekat lagi. Ya, istirahat dulu kita coy. Tunggu dia lagi datang dia. Payung dulu. Mantul. Aduh, hai. Kurang sigap. Sampai Makan. mengganggu. Biasanya muncul lagi. Udah muncul. Jauh dia ya. Minyakin di bawah sini aja kali. Apa lagi bro? Hmm? Apa lagi? Kadang-kadang cop-cop juga. Sebelah sana. Kayaknya masih banyak lokasinya. Banyak spot ini. Coba lihat tadi. Dilempar ke atas. Buka kah? Ya cabut. Ya tarik. Pencet. Pencet. Ih, mantap.
Nah kan Ada ya jangan. mulai lagi panjangan berarti tuh. Kita tinggal gimana? Belum. Belum. Anda belum beruntung. Di atas. Sama tadi. Besar. Mana timbulannya lagi? Tadi timbulannya. Apa perlu dibersihin lagi ya? Dalam ini. Masih ada. Masih ada. Babon. Cuman dia sembunyi. Iya, pinggir-pinggir. Hitam lagi. Babon. Hop. Iya. Iya, lepas. Mahal ya tuh opener. Gimana? Bang BPD lama tuh. Ada kah? Pasar. Iya ada. 24 senakin 23. Aneh ibu itu lama-lama naik terus. Padahal langganan lama aku situ. Pas paling ujung pasar anu itu kan? Pisang. Iya, ngapa pisang gitu. Suami istri. Rumahnya di Senaken. Kalau aku beli umpan kalau pas mancing anu kan. Ikan mujair itu. Kalau kemalaman gitu. Besok pagi berangkat. Jangan dikasih tahu sudah ini wadahnya nih. Lagi gini bagus ini. Oh, pemancing sepat nyerang nanti. Kita aja coba-coba. Angkut. Mulai sepi.